Satu buah pohon berjenis sapu tangan menimpa dua unit mobil di Jalan Insinyur Juanda, Kecamatan Bogor Tengah, Kota Bogor. Pohon yang menimpa tiga unit mobil sekaligus ini terjadi pada Minggu 17 Juli sore. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, namun satu unit mobil berwarna hitam mengalami kerusakan yang cukup parah di bagian atas. Untuk informasi selengkapnya akan disampaikan langsung oleh wartawan Tribun Bogor, Rahmat Hidayat yang kini sudah terhubung bersama kami. Silakan rekan Rahmat. Ya, baik, rekan Mei dan rekan-rekan Tribuners lainnya dapat kami sampaikan bahwasanya pada hari kemarin, Minggu 17 Juli 2022 sekitar pukul 15.00 waktu Indonesia bagian Barat, satu buah pohon berjenis sapu tangan yang lokasinya berada di Jalan Insinyur Haji Juanda, Kota Bogor, atau lebih tepatnya di depan pintu Istana 3, Kota Bogor, tiba-tiba tumbang. Dan kejadian pohon tumbang ini pun bahkan menimpa tiga unit mobil sekaligus, yang kebetulannya ketika pohon itu tumbang, posisi mobil tepat berada di depan pohon itu sendiri. Namun dalam kejadian yang menimpa tiga unit mobil sekaligus ini, kedua mobil dalam kondisi yang tidak terlalu parah. Namun ada satu mobil yang memang kondisinya terlihat sangat parah. Bagian atas dari mobil tersebut pun sampai rusak, kemudian kap mesin depan mobil tersebut pun terpantau cukup sangat rusak. Dan kami pun berhasil mewawancarai supir dari pemilik mobil itu sendiri, yang dimana pada saat kejadian Jalan Insinyur Haji Juanda, Kota Bogor tengah dalam keadaan macet. Dan diakui olehnya memang pada hari itu ataupun pada sekitar pukul 15.00 waktu Indonesia bagian Barat, cuaca di Kota Bogor sedang cerah-cerahnya dan tidak ada angin sedikit pun. Dan diakui olehnya memang kejadian itu begitu saja langsung menimpa mobil miliknya. Namun beruntung, perlu diketahui oleh rekan-rekan Tribuners lainnya, pada kejadian yang menimpa tiga unit mobil sekaligus ini tidak ada korban jiwa, bahkan tidak ada lecet sedikit pun. Namun pemilik mobil yang kondisinya cukup parah terlihat cukup shock. Dan kepada kami pun beliau mengaku bahwasannya ketika melewati Jalan Juanda, dirinya dan beserta rombongan keluarganya hendak melaju ke arah Depok. Dan sementara itu, ketika kejadian yang menimpa tiga unit mobil ini sekaligus, arus lalu lintas di sekitaran Jalan Insinyur Haji Juanda, Kota Bogor menuju arah Balai Kota dan Stasiun Bogor ini cukup membuat kemacetan yang cukup sangat panjang. Bahkan sejumlah kendaraan pun dipaksa untuk mengantri terlebih dahulu di areal yang jauh dari sepihan pohon yang tumbang tersebut. Namun petugas dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kota Bogor bersama Damkar Kota Bogor dan tugas lainnya berhasil mengevakuasi pohon tersebut sekitar pukul 16.00 waktu Indonesia bagian Barat. Dan tepat pada pukul 16.00 waktu Indonesia bagian Barat, arus lalu lintas kendaraan di seputaran Jalan Insinyur Haji Juanda, Kota Bogor pun kembali lancar. Dan memang Tribuners perlu diketahui oleh rekan-rekan Tribuners lainnya, memang bahwasanya kronologis ataupun penyebab pohon ini tumbang ini, walaupun tidak ada angin dan hujan di Kota Bogor pada sore hari itu, diduga akar dari pohon sapu tangan ini sudah mulai rapuh dikarenakan ataupun dimakan usia dari pohon itu sendiri. Dan hal ini pun sempat kami pantau, terlihat memang jenis pohon sapu tangan ini, berdasarkan konfirmasi yang kami dapatkan dari Disperumkim Kota Bogor, memang ketika tumbang itu tidak ada akar yang tercerabut. Namun sebelum di bagian akar, pohon sapu tangan memiliki cabang. Nah, disitulah bagian di mana pohon sapu tangan itu tumbang. Begitu, Mei dan rekan-rekan Tribuners lainnya, laporan dari kami.
Baik, terima kasih rekan Rahmat Hidayat atas laporan Anda. Dan Tribuners, wartawan kami juga telah menghimpun wawancara dengan pemilik mobil, berikut tayangannya untuk Anda. Wop itu, kita kaget di dalam udah kita kira mati Pak di dalam itu. Karena AC-nya kan AC-nya itu Pak. Itu aja kejadian, tiba-tiba aja Pak. Langsung kayunya itu, nggak ada angin, nggak ada hujan itu Pak. Bapak sendiri mau pergi ke Mau pergi melayat ke Depok, ada keluarga meninggal. Ini kan makanya baju hitam semua, berdua-dua ini. Pukul berapa tadi Pak? Pukul berapa kejadian tadi? Baru Pak, belum setengah jam ya Pak. Jam 15 kurang lebih. Jam 3 ya? Iya. Jadi pas berangkat tertimpa musibah ya Pak? Iya Pak, mau ke Depok Pak lihat. Kakak saya ini mau jemput kakak saya Bapak Baton tinggal. Tidak ada terluka? Nggak ada, cuma istri saya sok aja. Tadi kondisi jalanan macet? Macet memang. Macet ya? Oke. Dengan Bapak siapa Pak? Saya Pak, semua orang. Tinggal di Raunggitung. Raunggitung. Makasih ya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.